Ini saya juga ingin sampaikan kepada kita satu firman Tuhan yang dalam siri yang masih kita lalui, Mazmur 84 dengan tajuk Rumah Tuhan. Ya, hari ini kita akan lihat keberkatan rumah Tuhan. Keberkatan rumah Tuhan. Maksudnya ada berkat di rumah Tuhan. Memang ada berkat ya. Kalau tidak ada berkat di rumah Tuhan, takkan kita datang ya. Betul? Kalau kita datang ke rumah Tuhan, kita pasti akan diberkati Tuhan. Karena Tuhan ingin memberikan kita hidup, bukan saja hidup, tapi hidup berkelimpahan. Kita akan lihat nanti bagaimana kita mendapati sesuatu yang istimewa kalau kita berada di rumah Tuhan. Dan saya akan baca dalam Mazmur 84, 4-7 dan ayat 12. Mari kita berdiri bersama-sama. Ini satu Mazmur yang agak panjang, tapi kita hanya lihat ayat 4-7 dan 12 saja. Saya ingin kita baca 2 kali supaya kita dapat merenung apa yang dikatakan. So kita akan baca 1 kali. Lelaki ada di sini. Amin. Aku beri peluang kamu lelaki baca dahulu, karena selalu lelaki baca yang tak kuat. Nanti kamu dengar suara perempuan yang lebih kuat daripada kamu. Boleh kuat lagi ya. First lelaki, oke? Boleh? Kita akan baca, lelaki akan baca 4-12. Lepas itu diulangi oleh cowok-cowok, cewek-cewek. Oke, boleh? Laki sedia? Perempuan jangan bantu. So, 1, 2, 3. Berbahagialah orang yang diam di rumahmu, yang terus-menerus memuji Engkau. Berbahagialah manusia yang berkekuatan di dalam Engkau, yang berhasrat mengadakan ziarah. Apabila mereka di rumah, maka mereka membuatnya menjadi di tempat yang bermata air. Bahkan hujan pada awal musim dilindungi dengan berkat. Mereka berjalan makin lama makin kuat, hendak menghadap Allah di Sion. Ya Tuhan semesta, berbahagia manusia yang percaya kepadamu. Amin. Kuatkah? Lantangkah suara? Kurang nih, engine tak kuat nih. Oke, sister ya, harus kuat lah, lebih kuat daripada laki ya. Ada 3 perkara yang saya ingin kita lihat ya. Apabila kita baca, perhatikan pujian, perhatikan kekuatan, dan perhatikan ya kebaikan Tuhan. Oke, 1, 2, 3. Berbahagialah Amin. Mari kita doa. Haleluya. Tuhan, kami serahkan masa ini ke dalam tangan-Mu agar Tuhan firman-Mu menyampaikan message yang benar, message yang bagus, message yang akan membawa kita dalam hidup yang berkelimpahan. Kami serahkan masa ini agar Kamu bersama dengan kami di sini. Dalam nama Yesus, Bapa dan Roh Kudus kami katakan, amin. Silakan duduk. Amin. Semakin lama, semakin kuat. Amin. Sebenarnya kalau kita bersama dengan Tuhan, semakin kita melayani Tuhan, semakin kita bersemangat. Amin. Ada amin di sini. Ya. Oleh itu Tuhan, karena Tuhan bersama dengan kita. Oleh itu apabila kita ketahui dan percaya
kebaikan Tuhan. Kita akan lihat semuanya yang Tuhan janji kepada kita akan terjadi. Oleh itu rumah Tuhan sebenarnya sangat-sangat diperlukan di dunia ini. Dan gereja sebenarnya adalah tempat di mana hadirat Tuhan berada. Betul? Seperti yang ada di sini dalam buku Matius yang mengatakan, jika 2 orang daripadamu di dunia ini bersepakat meminta apapun juga, permintaan mereka itu akan dikabulkan oleh Bapakku yang ada di surga. Sebab di mana 2 atau 3 orang yang berkumpul dalam namaku, di situ aku ada di tengah-tengah manusia. 2 atau 3 orang yang berkumpul di dalam nama Yesus, bersepakat, bersekutu, dan taat pada Tuhan. Disitulah Tuhan bersama dengan kita. Pada hari ini kita lebih daripada 2 atau 3 orang, bukan? Kan? Kita sebenarnya bersepakat. Yang apa yang perlu juga? Kita mesti ada sikap puji dan sembah pada Tuhan. Bukan saja bersepakat. Kerana manusia bersepakat dalam banyak perkara. Tapi tidak ada hati puji sembah, Tuhan pun tidak dapat bersama dengan kita. Betul? Karena hati mereka tidak bersama dengan Tuhan. Kedua adalah apabila hadirat Tuhan berada dengan kita, sebenarnya hadirat Tuhan itu akan membawa secara otomatik kebaikan Tuhan ke dalam kehidupan kita. Oleh itu, gereja by default yang kita katakan, sebenarnya kalau ada Tuhan akan berkelimpahan kebaikan termasuk dalam hidup kita. Amin. Kalau kita ada Tuhan, jangan takut tidak ada kebaikan. Kerana Tuhan itu kebaikan. Dan Tuhan akan berjanji kepada kita. Apabila dia bersama dengan kita, kita juga ada kemenangan di dalam kehidupan kita. So ada 3 perkara yang kita akan lihat hari ini tentang message keberkatan dalam rumah Tuhan. Ada 3 pengalaman, yaitu apabila kita berada dalam rumah Tuhan. Satu adalah rumah Tuhan ada pujian. Kedua adalah rumah Tuhan kita mengalami kekuatan. Dan ketiga adalah di rumah Tuhan kita juga mengalami kepastian dalam Dia, dalam janji-janji Tuhan. Sebenarnya Tuhan ingin kita menjadi rumah Dia, betul? Bukan setakat kita datang ke gereja. Apabila kita datang ke gereja, kita sepatutnya mengalami pujian dalam kehidupan kita. Kita diajar bagaimana kita harus memuji Tuhan. Dan disitulah kita mendapat kekuatan. Dan disitulah kita ada kepastian. So pada hari ini apabila kita datang ke gereja, adakah ini terjadi dalam kehidupan kita? Ini soalan yang sangat penting. Adakah apabila saya keluar dari gereja ini, adakah saya mempunyai kepujian? Adakah saya mempunyai kekuatan? Adakah saya mempunyai kepastian? Kalau ini adalah kebenaran, ada di dalam kehidupan kita, disitulah gereja. Kamu ada roh Tuhan bersama dengan engkau. Karena Tuhan juga mengatakan, kita adalah baik roh Tuhan. We are the temple of God, the temple of the Holy Spirit. Disitulah kita bergerak. Gereja, walaupun di satu tempat, tapi bila kamu menjadi baik Tuhan, kamu membawa gereja kemana-mana kamu berada. Amin. Dan inilah cara Tuhan untuk membina gerejanya. Bukan saja di tempat sini, tapi kemana kamu berada. Kalau kamu berada di sekolah, disitulah tempat gereja Tuhan. Disitulah kamu dapat berkumpul dengan antara 2 dan 3 orang bersama
Dan kamu bersekutu, taati Tuhan, disitulah gereja Tuhan. Tuhan tidak limitkan dia sendiri di tempat ini saja. Amin. Tapi di mana kamu berada? Inilah cara Tuhan untuk memberkati kehidupan masyarakat di sini. Oleh itu, saya sangat bersyukur kita mempunyai gereja di banyak tempat. Di Kota Kinabalu, di Kota Semahan. Kita juga akan adakan hopefully sidang Iban di Kota Semahan. Amin. Dan di Semariang juga. Inilah impian Tuhan bagi kita semua. This is the desire of God. Supaya kita menjadi baik Tuhan di mana kita berada. Baru-baru ini saya ketemu ada dua pemimpin daripada negara Holland. Nah, nama tempat tu agak susah, Hogersworth tempat sana. Agak susah aku sebut. Pasalnya nama Holland tu. Saya di sana ada dua orang. Mereka bukan dari negara Holland, tapi mereka bekerja di sana. Mereka dari Filipina. Dan apabila mereka pergi ke Holland, mereka membina gereja di sana. Dan pada hari ini, anak-anak mereka sudah menjadi Dutch, Holland, Dutch, dan mempunyai citizenship di sana. Dan mereka memimpin sebuah gereja di sana. Saudara-saudari, mungkinkah ini terjadi dalam kehidupan engkau? Dapat? Your life is very important to God. Oleh itu, walaupun mungkin hari ini katakan, ayo saya mungkin tak dapat ke luar negara. Tak apa. Di Kuching pun banyak tempat yang kita boleh menubuh gereja. Amin. Di tempat, di kampung kamu pun kita dapat membina gereja bersama-sama. Di Spao, siapa? Engkelili, di Simunjan, kita perlu tempat-tempat itu ada gereja. Kerana Tuhan ingin memberkati masyarakat di sana. Oke, mari kita lihat 3 pengalaman yang saya sebutkan. Pujian, kekuatan, dan kepastian. Apa itu pujian? Sebenarnya pujian itu adalah apabila kita puji, kita sebenarnya membuka gerbang syurgawi. Ya, explanation ini. Pujian adalah suatu tindakan penyembahan yang mengakui sifat kebaikan dan kaya Tuhan. Ya, sangat penting kalau kita tahu. Yang mengalihkan keadaan kita kepada Tuhan. Pujian itu bukan satu secara kita nyanyi lagu sahaja, tapi otak kita tak ke mana. Masih dalam pengemuluan. Tidak. Pujian itu adalah di mana roh kita, semangat kita memandang kepada Tuhan. Kekuatan bukan kita, tapi Tuhan yang kuat. Keadaan yang kita alami, kita serahkan kepada Tuhan. Dan kita puji saja kepada Tuhan. Inilah pujian yang sebenarnya. Kalau kita katakan, apabila kita puji, sebenarnya kita berdoa kepada Tuhan. Ada bila masa saya kecil ya, saya masih ingat ya, saya disuruh untuk menghafalkan doa. Doa apa? Bapakku di syurga. Siapa di sini pernah menghafal? Ya, Bapakku di syurga. Ya, kami disuruh oleh ibu bapak, pasti harus menghafalkan. Tapi saya tidak paham apa tu. Tidak ada orang yang explain to me apa itu doa. Saya hafal sajalah, macam hafal ABC lah, A, B, C, D, E, F, G. Tidak paham kan? Doa tu kalau kita hafal dan kita sebutkan tanpa pemahaman, tanpa hati terhadap Tuhan. Contohnya, Our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as in heaven. Give us today our daily bread, forgive us our sin as we forgive those who sin against us. Kita sebut saja, ini tidak ada apa-apa berlaku. Kamu tahu kenapa? Karena Tuhan tidak melihat kepada luaran.
Tuhan melihat kepada hati kita. Kalau kita benar-benar berdoa, hati yang berdoa. Oleh itu Tuhan mengatakan, bila kamu berdoa, pergi ke dalam bilik, ya, a secret place. Tutupkan pintu. Mana tu? Bukan dalam bilik saya nih. Bilik kamar saya, bukan. Tapi hati kita. Shut down everything. Semua hati kita tumpu kepada Tuhan. Ya, bilik itu hati kita. Bukan kita berdoa, kita puji sembah. Di kalangan ramai saja kita dapat puji sembah. Bukan, Tuhan tidak melihat kebesaran di luaran, tapi Tuhan lihat dalam hati. Walaupun kita memuji sembah Tuhan, tapi hati kita sebenarnya memuji kepada Tuhan. Inilah pujian sebenarnya. Apa yang berlaku kalau kita mempunyai pujian daripada hati? Ya, di Mazmur 22-nya mengatakan, Tuhan bersemayam di atas pujian umatnya. Enthroned. Tuhan mengalahkan pandangan dia, melihat. Siapa nih memanggil saya? Siapa nih memuji saya? Siapa nih? Bukan, dia tidak melihat mulut kita, dia melihat hati kita. Wow, ini Brother Ali yang memuji saya. Karena Tuhan bersemayam di dalam atas pujian umatnya. Ada satu next slide. Ada satu contoh dalam firman Tuhan di dalam 2 Tawarik 20. Inilah satu raja, seorang raja namanya Jehoshaphat. Jehoshaphat berkemulan karena ada musuh yang sangat besar berkumpul di luar gerbang Yerusalem pada masa itu. Terlalu banyak sampai dia bergegar, susah untuk mengalah musuh itu. Lepas itu dia datang kepada Tuhan. Dan dia teringat bagaimana Tuhan mengalahkan orang Egypt, Mesir. Bagaimana Tuhan sangat setia pada orang Israel. Dia teringat sampai hatinya memuji Tuhan. Saudara-saudari, untuk kita tahu memuji Tuhan, kita harus ingat kembali apa yang berlaku di dalam kehidupan kita. Apa yang berlaku di dalam, kenapa hari ini saya dapat berdiri di atas pentas? Karena kasih karunia Tuhan yang luar biasa. Kalau bukan Tuhan, saya mungkin hari ini mati sudah. Betul? 2 kali saya hampir mati. Accident. Saya masih teringat. Sekali saya mandu, keluar daripada itu junction, sebuah kereta hampir melanggar saya. Syukur pada Tuhan, saya tidak ada brake. Saya tak brake, saya terus gerak, pantas. In the nick of time, ya, hampir nyawa saya mati. Sangat-sangat bersyukur pada saat itu. Saya tahu Tuhan yang memimpin saya. Satu kali lagi saya memandu. Saya main handphone. Jangan main handphone tu. Ada orang WhatsApp saya. Bukan WhatsApp lah, tu masa tu SMS. Wah, susah handphone tu. Ada tekan butang sini sana. Buka SMS. Tiba-tiba ada sebuah kereta di depan saya. Dia stop. Macam dia emergency stop, mau turning ke sebelah kiri, kanan, ya. Lepas nasib saya tengok menoleh pandangan saya. Terus saya lanjak brake kereta saya, tapi brake-nya kereta lama kan tak ada ABS. Kereta tu masih jalan lagi, brake masih jalan, masuk ke longkang dan terbalik. Masa tu saya sebut nama Yesus. Tapi syukur pada Tuhan. Cun-cun, ya, apa orang kata cun-cun, ngam-ngam. Ada satu batang kayu keluar dari longkang, entah kenapa keluar dari longkang itu, prevent my car from dia hanya macam ni, 45 degree. Sangat lucu. Sampai orang datang, menolong saya keluar. Ada satu orang dia kata, kamu sangat bernasib baik.
orang Cina. Kamu harus berterima kasih atas, sana ada satu tokong, macam tokong kecil Cina. Kamu tengok itu, ini tokong, kamu harus berterima kasih. Tapi saya tahu Tuhan. Karena bila saya tekan break itu, saya sebut nama Jesus. Jesus berapa kali. Tapi syukur pada Tuhan. Inilah, saya tahu. Bila saya ingat kembali, saya dapat syukur pada Tuhan. Bagaimana setianya kebaikan dia terhadap saya. Mungkin hari ini, kita harus kembali. Kamu tahukah, dalam peperangan ini, bila Jehoshafat, mereka puji sembah Tuhan daripada mengambil pedang, mereka puji sembah Tuhan, apa yang berlaku? Tuhan bekerja. Tuhan bekerja. Musuh mereka yang ada di luar tembok tu mulai serang satu sama lain. Mereka berkelahi antara mereka sendiri sampai membunuh mereka sendiri di sana. Inilah kuasa Tuhan. Tuhan bekerja apabila kita memuji Dia. Oleh itu, dalam buku Filipian, seterusnya, Filipian 4:6-7, ini yang dikatakan, janganlah hendaknya kamu khawatir. Katakan kepada orang di sebelah, janganlah khawatir, tentang apapun juga. Hari ini kita berkesempatan bersama dengan Hope Kota Samahan, kerana mereka ada exam, Katakan kepada mereka, jangan khawatir exam kamu. Apa lagi yang disebut ini? Tetapi, dengar, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Tuhan dalam doa dan permohonan, ucapkan syukur. Amin. Doa dan ucapkan syukur. Terima kasih Tuhan memberi kesempatan saya berada di Unimas, berada UiTM. Memberi kesempatan saya untuk ujian ini supaya saya dapat dipuji. Amin. Keputusan yang baiklah, dipuji. Amin. Syukur pada Tuhan. Dan apabila kita melakukan, biar damai sejahtera yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan pikiranmu dalam Yesus Kristus. Biarlah Tuhan menjadi kekuatan bagi kita. Amin. Of course, we have to juga bekerja lah. Berusaha melakukan yang terbaik. Jangan rasa takut. Ini bukan roh daripada Tuhan. Amin. Okay, next one. Apabila kita puji dan sembah Tuhan, sebenarnya ada pelepasan. Pelepasan berlaku kerana Tuhan sedang bekerja dalam kehidupan kita. Ini di dalam Kisah Para Rasul 16, di mana Paulus dan Silas telah dikurung dalam lokap. Dan pada masa itu mereka telah juga dipukul sampai dengan rotan, sampai mereka sakit, sampai masuk ke dalam lokap. Tapi Tuhan ada rencananya. Dan bila Paulus dan Silas memuji Tuhan dalam lokap mereka, apa yang terjadi? Pelepasan terjadi. Pada hari ini, saya tak tahu apa cabaran yang kamu ada. Mungkin antara kita ada cabaran kekurangan dalam kehidupan kita. Mungkin ada cabaran pekerjaan. Tapi ingat, ada pelepasan apabila kita puji sembah pada Tuhan. Kerana Tuhan mengalihkan pandangan Dia kepada keadaan kamu. Kerana Tuhan mulai bertindak. Kerana hati kamu mulai mencari Dia. Dan kamu mengatakan, Tuhan, saya perlu kekuatan. Saya tidak tahu kenapa ini berlaku.
Tapi saya memerlukan Engkau. Saya serahkan dalam nama Yesus keadaan saya kepada Engkau. Saya angkatlah Engkau. Kerana Engkau Tuhan, masih Tuhan bagi saya. Amin. Ada pelepasan. Kerana inilah di mana Tuhan berjanji. Dia akan mengangkatkan kita. Seperti yang kita lihat di dalam Kisah Para Rasul. Yang kedua, pengalaman apabila kita berada di dalam gereja adalah kita mempunyai kekuatan. Dan perkataan ini adalah kekuatan diperlengkapi oleh Tuhan. Explanation ni, kekuatan bukan datang daripada diri kita sendiri, tetapi daripada sikap bergantung pada Tuhan. Tuhan tahu kita adalah orang yang lemah. Tuhan tahu kita mempunyai kelemahan. Apabila kita menghadapi keadaan, bukan kita yang dapat menyelesaikan, tapi dengan kekuatan Tuhan sahaja. Kalau kita guna pikiran kita, apa yang kita tahu, walaupun masalah itu dapat selesai, mungkin itu sementara. Tapi kita harus memakai kekuatan Tuhan. Paulus mengatakan, segala perkara dapat ku tanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Walaupun dalam keadaan begitu, kelemahan kita sebenarnya menjadi kekuatan bagi kita. Kita harus mempunyai pikiran yang baru, pemahaman yang baru. Kelemahan sebenarnya adalah kekuatan. Dalam Mazmur 28, 6-8, ini yang dikatakan. Terpujilah Tuhan kerana Ia telah mendengar suara permohonanku. Tuhan adalah kekuatanku dan perisaiku kepadanya. Hatiku percaya. Aku tertolong, sebab itu beria-ria hatiku. Dan dengan nyanyianku aku bersyukur padanya. Tuhan adalah kekuatan umatnya dan benteng keselamatan bagi orang-orang diurapinya. Kekuatan daripada Tuhan. Apa itu kekuatan sebenarnya yang Tuhan? Kadang-kadang kita teringat, kekuatan dalam keadaan begitu. Apa itu kekuatan? Adakah kekuatan itu tenaga? Adakah kekuatan itu ciri yang memberi kita semangat? Kita lihat pada ayat 2 Timotius ayat 1 sampai 7. Bab 1 ayat 7 sampai 8. Ini yang dikatakan. Sebab Allah memberikan kepada kita bukan roh ketakutan, melainkan roh yang membangkitkan kekuatan, kasih dan ketertiban. Jadi janganlah malu bersaksi kepada Tuhan kita, dan janganlah malu kerana aku seorang hukuman kerana Dia, melainkan ikutlah menderita bagi Injilnya oleh kekuatan Allah. Kekuatan itu ada tujuan dia. Tuhan memberi kekuatan untuk kita bersaksi dalam kehidupan kita. Apabila kita berada dalam masa cabaran, inilah peluang untuk kita bersaksi. Seperti tadi kita dengarkan pada Alex mengatakan. Dalam masa banjir juga kita, Pastor Alfius, walaupun rumahnya juga dalam banjir, tapi dia juga melayani Tuhan, menolong orang. Ini menjadi satu kesaksian. Inilah kekuatan Tuhan. Bukan kekuatan, Tuhan saya berdoa kekuatan. Masalah selesai. Bukan. Kekuatan itu datang dari dalaman Tuhan untuk kita bersemangat. Apa yang semangat ini? Roh ini yang Tuhan katakan. Roh kekuatan, kasih dan juga ketertiban. Betulkah sebutan saya? Ketertiban. Self-discipline. Self-discipline. Tertib. Inilah kekuatan daripada Tuhan. Semangat daripada Tuhan. Roh Tuhan membangkitkan semangat. Itulah semangat, kekuatan, kasih dan ketertiban.
untuk kita beraksi tentang Tuhan, bersaksi dengan Tuhan. Ciri-ciri roh ketakutan. Nah, ya, kalau kita tahu lebih jelas kalau apabila kita melihat contoh-contoh apa itu ketakutan. Sebenarnya ketakutan. Ya, iri hati. Iri hati itu satu ciri atau roh ketakutan. Kenapa saya katakan begitu? Kamu lihat contohnya Kain dan Abel. Tahukah cerita? Ya. Siapa iri hati? Kain kan? Wah. Tuhan melihat persembahannya. Tapi persembahan aku nih, mungkin dia tidak beri sepenuhnya. Itulah terjadi. Bukan masalah Abel, masalahnya sendiri. Tapi dia iri hati. Sampai Tuhan mengatakan, jaga-jaga dosa ada di pintu hatimu. Iri hati itu terjadi juga pada Raja Saul. Raja Saul diberkati Tuhan. Betul? Dia dipilih oleh Tuhan menjadi raja pertama orang Israel. Tapi bila dia mendengar nyanyian lagu Saul, raja yang dapat mengalahkan 1000, Daud dapat mengalah 100.000. Wah, iri hati. Siapa nih? Daud. Ini anak angkat saya. Kecil badan dia. Saya ini raja. Kenapa kamu nyanyi lagu begitu? Tentang saya. Iri hati. Apa yang dikatakan dalam firman Tuhan? Roh Allah lari atau keluar daripada hidup Saul. Betul? Karena apa? Kenapa? Iri hati. Kenapa ini iri hati itu terjadi? Karena ketakutan. Betul? Iri hati itu adalah roh ketakutan. Aku takut kehilangan status saya. Ada jiran saya beli dulu motorbike. Lepas tu aku pun motorbike, sama-sama lah. Tapi 1 tahun yang datang dia beli Asia. Oh, Asia. Saya motorbike nih. Saya mau upgrade juga. Iri hati tengok. Aku pun Beza. Lebih besar kan? Beza. Tapi ada kemampuan gak? Bolehlah. Lepas dia upgrade kepada Vios. Iri hati lah. Hilux. Oh, Hilux. Hilux. Lepas upgrade lagi lah. Helikopter. Kapal terbang. Tak habis-habis. Masalah bukan dia. Masalah bukan jiran kita kan? Masalah apa? Kita sendiri. Betul? Ketakutan. Takut kalah. Takut orang cakap. Takut mentua. Kenapa kamu masih pakai motorbike? Betul? Jangan takut. Apa yang Tuhan dah beri. Inilah. Karena dalam cabaran kita ada kekuatan. Kesaksian hidup kita. Walaupun saya pakai motorbike. Saya masih dapat menjadi saksi pada Tuhan. Karena ke semua keuangan saya bagi pada Tuhan. Rumah Tuhan. Amin. Inilah. Tuhan tidak akan mengurangkan kita. Ada masanya. Apabila kita melakukan. Menjadi saksi pada Tuhan. Masa itulah. Tuhan melihat kesetiaan kita. Walaupun kecil. Oleh itu. Daud. Seorang yang. Gembala. Kalau kita baca firman Tuhan. Dia hanya ada 2 biri-biri saja. 2 atau 3 biri-biri saja. Dia masih setia. Walaupun pandangan dia tidak begitu cantik. Sama abang dia, dia kalah. Masih Tuhan dapat pakai dia. Kerana dia tidak mempunyai hati, iri hati. Ya. Kedua adalah sombong. Apa itu sombong? Roh meninggikan diri. Siapa? Roh sombong ini adalah disebabkan oleh juga roh ketakutan. Sombong, Lucifer,
Lucifer dalam Satan. Kenapa dia? Dia mempunyai roh sombong. Dia ingin menjadi lebih daripada Tuhan. Adam dan Hawa mempunyai roh sombong kerana mereka ingin menjadi orang yang menentukan baik apa itu benar, apa itu tidak benar. Inilah roh sombong. Roh ini adalah disebabkan juga ketakutan. Ya, ada satu cerita seorang pergi ke kedai perempuan lah, dia mau beli kain, sangat banyak dia pakai banyak cincin emas. Berapa harga kain ini? Wah, lambai. Oh, kerana dia mau orang tu sombong lah, orang tu melihat cincinnya, emas dia. Ni orang India. Harganya 50 tu. Kenapa? Kerana semua dia pun makin sombong tu. Orang penjual kain tu. Kerana emas semuanya. Harganya 50 sekati. Emas. Dia pun mau menunjuk. Sombong lah tu. Dia ingin melihat, saya ada. Ini roh sombong kan? Saya tak ada itu, saya tak dapat terima. Kerana saya mementingkan diri saya sendiri. Inilah yang Tuhan tidak mau inginkan. Ini kerana berkat Tuhan mengalir daripada tempat turun kepada tempat tinggi, turun ke tempat yang rendah. Kalau kita adalah orang yang rendah hati, berkat Tuhan menurun. Amin. Jangan kita jadi orang yang sombong. Ketiga adalah mengikuti cara dunia. Roh kompromi. Roh kompromi adalah roh ketakutan. Saya beri satu contoh. Ada satu temu janji. Interview untuk kerja. So, majikan ni mintalah ada 3 orang pergi untuk bertemu temu janji itu. First one, majikan bertanya, okey, untuk soalan pertama, saya mau kamu jawab. 2 tambah 2 itu apa? 4. Jawapan betul ke? Betul, 4. Ada jawapan lain? Tidak. 2 campur 2 itu 4. Memang 4. Betul? Betul. Kamu tak akan dapat kerja ni. Next. Apa? Tak dapat kerja. Kamu tahu kenapa? Kerana orang tu sangat lurus. Benar itu benar. Salah itu salah. Oleh dia tak dapat kerja. Orang kedua datang. Majikan tu tanya, okey, 2 tambah 2 itu apa? Dia tadi tahu kan, dia dah dengar. 4 tu tak betul, dia cakap. 2 campur 2 tambah 2 itu 5. Betul ke? Ya, betul, 5. Majikan kata, ini jawapan salah ni. Kamu pun tak dapat kerja. Kamu tahu kenapa? Karena majikan kata, kalau ini orang dapat tipu, habislah nanti dia tipu saya. Dia tak bagi kerja. Ketiga datang. 2 tambah 2 itu apa? Dia kata, tadi dia dengar, 4 bukan, 5 juga bukan. Dia kata, 2 tambah 2, ini terpulang kepada kamu lah majikan. Kamu kata 6 pun boleh, kata 8 pun boleh, 4 pun boleh, apa saja terpulang kepada kamu. Cerdik kan? Pandai kan? Kamu dapat kerja. Ini bukan cara Tuhan, betul? Inilah apabila kita mengikuti cara dunia. Tuhan tidak kita begitu, tidak mau ikut cara yang tidak benar dan juga cara dunia. Cara dunia kompromi. Tuhan ingin cara yang benar. Kerana kebenaran itu membawa kekudusan ke dalam hidup kita. Jangan takut kalau kita tidak bersama dengan dunia. Jangan takut. Kalau dunia kata ini salah, kita tidak akan kompromi. Kita tetap ikut cara Tuhan. Kerana berkat daripada dunia ini hanya sementara. Maksudnya apa?
Kalau hari ini saya menjadi sukses, saya seorang yang successful kerana saya mengikuti cara dunia. Tapi ada roh ketakutan. Kamu akan takut kehilangan benda itu. Kerana benda itu datang daripada dunia. Banyak orang kena toto, 4D. Dan takut sampai keluarga mereka pun memisah. Takut kehilangan. Betul? Benar tak dengar? Sampai mereka tidak mahu orang tahu apa yang keuntungan mereka dapat. Sampai hilang diri. Supaya dia boleh enjoy sendiri. Itu roh ketakutan. Jangan biarkan ini menjadi kehidupan kita. Tapi sukses daripada Tuhan. Bukan daripada dunia ini. Jangan takut. Kerana Tuhan yang memberi kebaikan tetap akan memberi kebaikannya. Amin. Oleh itu, apabila kita menerima kebaikan Tuhan, kita salurkan. Kerana apabila kita salurkan kepada memberkati Tuhan, rumah Tuhan, Tuhan akan menambah ke dalam kehidupan. Inilah rencana Tuhan untuk kita salurkan. Ada 2 sungai, ada 2 tasik di Yerusalem. Satu tasik apa tu? Mati. Laut mati. Kenapa? Kamu tahu kenapa? Kerana laut apa yang disalurkan ke dalam tasik itu tidak akan keluar sampai menjadi sangat masam. Masam kan? Masin. Masin. Semua kehidupan tu mati. Ada satu tasik lagi, tasik Galilei. Apabila air masuk ke sana, dia akan keluar ke lautan. Ini tasik yang sangat dipenuhi kelimpahan. Jangan biarkan kehidupan kita menjadi lumpur, ya lumpur, lumpir, apa tu? Lumpur. Di mana tidak ada saluran keluar. Harus kita menjadi satu sungai. Biarkan keluar. Kebaikan Tuhan datang, keluarkan dia. Tuhan akan memberkati semula. Amin. Kekuatan ni penting bagi kita. Next. Okey. Yang ketiga, kepastian, yakin pada janji Tuhan. Kepastian adalah keyakinan yang tidak mengoyangkan dalam kasih, keselamatan dan kesetiaan Tuhan. Kamu boleh lihat dalam Mazmur 77. Saya tidak akan bacakan dan teruskan. Tadi kita dengar apa tentang pujian, tentang kekuatan, dan ketiga dalam rumah Tuhan ada kepastian. Next slide. Kepastian itu kerana Yesus kita yang mati di kayu salib. Yesus adalah akar kepada kepastian kita dalam kehidupan kita hari ini. Tanpa Yesus, apa yang kita dengar tadi sia-sia saja. Karena Yesus adalah kepastian keselamatan bagi kita. Apa yang dia lakukan untuk kita semua? Hari ini, kalau bukan Yesus yang mati di kayu salib, manusia tetap akan binasa. You and me, hari ini walaupun kita hidup di dunia ini, tapi ada masa akan datang, kita juga akan binasa. Sia-sia saja apa yang kita lakukan. Tapi oleh kerana Yesus yang sanggup mati di kayu salib, kita ada kepastian. Next slide. Ini yang dikatakan. Tuhan ingin kepastian kepada kita tentang identiti kita. Di dalam Roma 8 ayat 29 sampai 31. Sebab semua orang yang dipilihnya dari semula, mereka juga ditentukannya dari semua itu menjadi serupa dengan gambaran siapa? Gambaran Tuhan. Gambaran anaknya. Gambaran Yesus. Hari ini semua yang kita lakukan disebabkan oleh Yesus yang membawa kita kembali kepada Tuhan supaya kita serupa
dengan Tuhan. Lihat pada orang sebelah kiri kanan. Adakah mereka serupa dengan Yesus? Berbeza, ada muka yang begitu, muka situ. Serupa tuh, hati kita serupa dengan Tuhan Yesus, betul? Inilah yang Tuhan inginkan kepada kita. Kehidupan kita. Ada satu kepastian bahwa hari ini kita yakin kita hidup bukan hidup untuk diri kita sendiri. Kita melayani, bukan kita melayani di gereja ini untuk kita sendiri-sendiri. Kita melakukan perkara di dunia ini, pekerjaan, membina rumah tangga, semuanya adalah untuk Tuhan. Oleh itu bagi saya juga, saya mempunyai 3 orang anak. Bagi saya ketiga orang anak ini, saya hanya menjadi bapa di dunia ini. Saya memberi mereka apa kemampuan saya. Tapi sebenarnya saya ingin menunjukkan mereka kepada bapa yang sebenar, bapa di surga. Oleh itu saya tidak takut. Saya tidak takut apa yang kekurangan, kalau kekurangan, saya tidak takut. Tapi karena saya tak pasti bahwa saya bukan bapa. I am only a steward. Apa steward di dalam bahasa? Amalan. Oke. Ini bukan saya punya, ini Tuhan punya. Amin. Seperti keuangan yang kemampuan kita. Ini bukan kemampuan saya, ini kemampuan Tuhan. Apabila kita tahu bahwa ini adalah benar, identiti kita berubah, pikiran kita berubah. Kereta yang saya miliki itu bukan kereta saya, itu kereta Tuhan. Rumah yang saya miliki itu bukan rumah saya, itu rumah Tuhan. Apalagi hutang yang saya miliki itu bukan hutang saya, hutang Tuhan juga. Amin. Itulah kita harus ada kepastian dalam kehidupan kita. Jangan biar. That's why we can overcome. Tuhan mengatakan we can overcome everything. Amin. Pelajaran kita juga. Ini pelajaran bersama dengan Tuhan. Amin. Identiti kita penting. Identiti kita, Tuhan juga berjanji kepada kita, karena Yesus walaupun disalib dan mati, dia juga bangkit kembali. Nah, ini yang paling harus kita paham. Tidak sia-sia. Seperti di dalam 1 Korintus. Dan jika Kristus tidak dibangkitkan, sia-sialah imanmu. Dan kamu masih berada dalam dosamu. Sia-sia. Tapi Tuhan Yesus bangkit. Dan today, hari ini, Tuhan Yesus bersama dengan kita. Kebangkitan Yesus menunaikan janji Tuhan kepada Anda, kepada kamu. Oleh itu, hari ini, walaupun kita mempunyai pergumulan, kekuatan Tuhan berada bersama kita. Karena Yesus, Roh Kudus, Tuhan Bapa sedang bekerja di dalam kehidupan kita. Jangan takut. Jangan mempunyai roh ketakutan. Tetapi mempunyai roh pujian dan sembah pada Tuhan. Kebaikan Tuhan. Dan mempunyai kepastian bahwa kehidupan kita tidak disia-sia di dunia ini. Tapi kita tahu siapa yang mengarah masa depan kita. Amin. Apa yang harus kita? Ada practical point ya, langkah practical. Membina gereja Tuhan dalam hidup kita. Di sini kita mesti mempunyai practical thing. Mulai menyembah harian. Sembah Tuhan setiap masa. Karena sembah itu doa. Doa pada Tuhan. Datang kepada gerbang Tuhan dengan puji dan sembah. Tuhan akan mengarah pandangan dia kepada engkau. Kedua, merenung kitab suci.
dalam buku Yosua ayat bab 1:8 mengatakan, renungkan firman Tuhan senantiasa, siang dan malam, dan kamu akan berjaya. Kejayaan itu bukan dari dunia ini, yang diberi oleh Tuhan. Renungkan. Kenapa? Bila kita renungkan firman Tuhan, kita taati firman Tuhan. Ini benda yang salah, aku tidak akan buat. Karena firman Tuhan mengatakan nih, saya merenung. Kalau saya lakukan kesilapan, firman Tuhan akan mengatakan satu. Ini satu kesilapan. Kamu harus perbarui. Kamu harus menyatakan maaf. Salah cakap, salah ingat, salah pikir, salah TikTok. Ada salah TikTok. Salah sosial media. Semuanya kembali kepada Tuhan. Karena kalau kita mempunyai sikap begitu, bertaubat, karena kita merenung kepada firman Tuhan. Ada orang kata, bila kita membaca, it's either the Bible, you stay away from Bible, or the Bible stay away from you. Kenapa kita stay away from Bible? Karena dosa. Dosa, kan? That's why kita harus membiarkan firman Tuhan hidup di dalam kehidupan kita. Oke, ketiga, bersama dengan jemaat Kristen. Apabila kita bersama dengan jemaat Kristen, kita mendengar kesaksian, kita bersama, mendorong satu sama lain. Inilah yang sangat-sangat penting bagi kita. We have a corporate worship. Bersama-sama. Mendengar firman Tuhan bersama-sama. Oke? Keempat, berkongsi kesaksian. Mendorong satu sama lain. Dan kelima, pengerahan dalam doa. Semua perkara kehidupan kita. Kalau kita praktiskan benda ini selalu, setiap hari dalam kehidupan kita, saya pasti kehidupan kita ada kemenangan. Amin. Oleh itu bagi saya sendiri, saya selalu mengirahkan semua perkara dalam doa. Dan doa saya sangat singkat saja. Saya katakan kepada Tuhan, Tuhan, saya perlukan kasih karunia kamu. Roh Kudus, saya perlukan kasih karunia. Yesus, salurkan kasih karunia kamu ke dalam kehidupan saya. Tak payah minta, tak payah tanya Tuhan, tak payah minta apa-apa. Kerana Tuhan mengatakan, Dia sudah tahu apa keinginan kamu sebelum kamu sampaikan kepada Dia. Apa yang diperlukan hanya kasih karunia Tuhan. Doa yang singkat, tapi doa dengan setiap hari, setiap kali akan ada breakthrough dalam kehidupan kita. Apa yang kita perlukan semua hari ini adalah kasih karunia Tuhan. Amin. Karena Tuhan tahu apa yang kita perlu. Itulah yang saya ingin sampaikan. Oke, mari kita berdiri. Kita akan nyanyi lagu ini. Lagu kedua.